Hai guys, fajai tini haji sing koktang ketal thaisa khananya layano, khananya layano, bahai narang bagang tini koktang ketal sei tu mani tongo, koktang ketal ni bum hingkai raja saya, do raja saya tu bui hapai mani no tuyai kaisa koktang ketal tagai senang menyakan narang ni bagai, ang kongrai korang rok sia dista mengcongo norano nakadi kongranya bagai korang jodarok mengcongo. Jai ho gai phaje sing tini koktang ketal thaisa khananya layano tamhin khana bayam lana phaje ke khana lanyai tini ni koktang ketal bu mungke raja saya sere phangchini khanai phaimani raja saya tei bui haphaimani tabule nukha sago kelaikha kepala kongsa ada asaikha jotona phatar hani kupulung borok se bisi jak tulung bonono hino mung raja saya hapung nuk tongbo jasi khlayo tongthai kereikha sathai kereikha bial bibeton nangai phaibekha haka chikonte borok hai kebang Tripura habai bomode masang tongna tongke sep chana sa ke sep sungakai hapang risiriya sep nam kasla tola patla abde ngsi jat thnya pala bini bumungno mung raja saya hamyani thani taibo se thogye raja saya tei raja saya hin sawi manthano kasnai kerei kebo se bono raja saya hin sawi manthano kasnai kerei kebo se bono o hawa kunu kerei khakerong khasuka chungno kerang lebokhong o hawa kunu kerei khakerong khasuka chungno kerang lebokhong hani busarok tongi phainai rok tabulai kisa wansuk dinorok abono bahai sing kasui mannai raja saya no muthagui mannai abono hino mung raja saya kolo kotorok saksi nanglayo joto si rangmang nuk tongo emang sini bororok ahai jatsuang raja saya no kasuya hinkai sumui kobon tui singlo kobon nai Tripura hawa kereja raja suang khusuka zat danna pinda raja saya tui borok hapmani tar kata bera sasui phaimani abono tabuk a raja saya phai hapai mani mathaglai manya phai hapai mano mathagi manya abono tabu a raja saya phai hapai mano mathagi maya mokol tongui bo mokol kerei hai khunjo tongui bo khunjo kerei hai thengreng thenglayo kotor seglayo raja saya tei bukhai haphayo bumangkhasini raja khai buni bisar kereja raja saya ni bukuk basimi salayo kokbai khanyang khai kerei ke khabai khokbai dai bo thangya sokok bo phaya bonono hinta a raja saya neta bangma khai najira sidi sit segla yisi walai managi raja saya tei bui haphaimani dofane jingjal abono sini rangpusari khai bobo sai thango pulis BSF border par khayo raja saya tei je haphainai rok bongso basa manbai thuborok sini hanotei sing sini hanotei जोंला थोंजाखा
raja saya tui bui hapai baikhe sini hano tui sengla thengjaka raja saya tui bui hapai baikhe bonono hino a raja saya wansale mano nabo phakaya Haji usuna tinin raja saya ne kokta hambai naro saskere ne tapok di bye bye malai finai